xo ra nêvana. Derdê to çik o ma ra nêvana. Banê yarî banan ra dot o, banê yarî banan ra dot o, yarî ewro ma rê nanê raye poto. Yarî ewro ma rê nanê raye poto. Çay berbenay, çay jîbenay, çay berbenay, çay jîbenay, derdê to çik o ma ra nêvana. Namê to çik o ma ra nêvana. Ya Xizir, ya Zîyara Sulbîsî. Ma Maskan Herdîf derime. Dewa Maskan Herdîf derime. Dewa Maskan Herdîf bağlı Xolxolê, Yayladere, Bingol, Çewlîg. Na dewe Bingol ra 120 kîlometre zêde dûrî ya. Na dewe aynı zamanda sınırê dewa Dersim Nazmiya, dewanê Nazmiya ve dewa Yayladere jumîna ayırmış benê. Na Maskan Herdîfî dewe zaf qerebelix a. Na dewe 1994 de bîve tal. Xeylê tal mende. Sonra sarê na dewe peyser ame. Îtka zaf zamet ra na dewe de mendî. Nika kî na dewe 100 xane ra zêde milet amo na dewe. Ma ameyme na dewe, şilîye vare, tevera serd o, şilîye vare, ma zerre de qesey keme. Nika ma lê ma de muxtarê na dewe aynı zamanda cênik a, bayan a. Dernegê Maskan Herdîfî başkanê dîno ame îtka. Hasan bira esto, eskî derneğe başkanî Şahîn bira esto, lê ma de qomê ma, miletê ma esto. Ma va ke derdê na dewe, problemê na dewe, na dewe de yaşam çitur o, çitur weşîya xo ramenê, çitur se kenê, ma rê qesey bikerê. Nika qeseykerdene don muxtar, muxtar ama muxtar ke va, sanki ma camor di, camor nîya muxtar ama, camor nîya. Zalmayın şiyo. Namo vazo, heqa de o de tene qesey bikero. Qesey bikerê, sira ra qesey keme. Biz Maskan Hardif köyü, Çalıkaya köyüne bağlı köylüleriyiz. Sülüfsün eteklerinde kurulan bir köy. Öncelikle hoş geldiniz. TV10. Şimdi ne söyleyeyim? Benim adım Hatice Günel. Köy muhtarıyım. Eskiden 320 haneymiş duyduğuma göre. Şimdi köyümüz 179 haneden kuruludur. Devlet bu sene bize yaptığı yol, geçen seneden beri yolumuz devam ediyor ve yol tamamlaması için bu sene tamamlanıyor. Bize devlet şeyi verdi, kanalizasyon vermiş, yol vermiş, elektrik vermiş. Sadece sağlık ocağımız eksik. Bizi seyredenlere de teşekkür ediyorum. Köy boş kaldı, buyurun. Çok uzun süre boş kaldı. Halini anlat. Aşağı, kaç mezrası var? Anlat biraz. Köyümüzün Dikiltaş mezrası var, Kırkağaç köyü var, Albekmez köyü var, Tekke köyü var. Yan civar komşularımız da tabii Çatalkaya'da yan komşularımız. 15 sene fazla şey oldu. 95'te boşaldı bu köy ve ben o sene buradaydım. 95'ten sonra köy boşaldı. Tekrar geri dönüşüm oldu. Şimdi 179 hanemiz var, mezralarla birlikte. Adım Hasan Bakbak, Çalık Ağıl Köyü Maskan Herdif Dernek Başkanıyım. İlk evvela TV On'a bize bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Bizim köyümüz terör sebebiyle 1996 yılında boşaltıldı. Boşaltılmasının sonunda tabii 1998 yılında derneğimizi kurduk biz. İstanbul Derneği'ni kurduk. Ondan sonra gelip buraya işte bazı arkadaşlarımız, öncülük yapan arkadaşlarımız buraya gelip baktıklarında köyümüzün yakılıp yıkıldığını tespit ettik. Ondan sonra tabii yakılıp yıkılması, işte tüzel kişiliğin kaybolması, onun akabinde işte köy virane hale gelmişti. Onda işte İstanbul'daki derneğimizin öncülüğünde evvela mühürlerimizi almak için muhtarlık seçimi yapıldı. Rahmetli İmam Hüseyin Canpolat'ın muhtarlığında uzun süreli bir mücadelenin sonunda muhtarlığımızın, köyümüzün tüzel kişiliğini geri aldık. Onun akabinde ilk olarak yavaş yavaş köyümüzde yeni yeni evler yapılmaya başlandı. Ve bugüne kadar geldik. Şu anda 170 hane kadar bir, 179 hane var köyümüzde. İşte biz de bu sene her sene yaptığımız gibi yine bugün bu sene köyümüzdeyiz. Her sene işte toplu halde köyümüze geliyoruz, etkinlikler yapıyoruz. İstanbul'daki ayağımızda tabii geleneğimize, göreneğimize dayanan tekrar etkinliğimiz var. İşte Hızır etkinliğimizi yapıyoruz, Hızır kurbanlarımızı kesiyoruz, aşure etkinliğimizi yapıyoruz. Dolayısıyla işte piknikler yapıyoruz, geceler yapıyoruz. Yani özümüze uygun ne varsa hem geleneksel olarak hem de diğer yönden bütün etkinliklerimizi de çok faal olduğumuz için yapıyoruz. Bugün de tekrar işte topraklarımıza böyle senede bir kere geliyoruz. Çünkü yani özümüze dönme anlamında gençlerimizi buraya taşıyıp bu toprakları gençlerimize bu kendi özünü tanıtmak için getiriyoruz buraya. Burada da çeşitli etkinlikler yapıyoruz hep birlikte. Namê mi Düzgün Erman o. Ez na dew ra one, dernek yöneticisine. Ma her serre miletê xo, gencunê ho keme kom, ame dewa ho. Some jar diyarunê ho, qurbanunê ho keme. Some Dewrselas Baba, some Düzgün Baba, some Sülbis Baba. Milet yeno qurbanunê ho keno, yeno tete nisene ro. Xizmeta ho keme. Tete rindek vindeme, qese keme, muhabbet keme. Yani dewa ho çitur ileri taşmış keme, aye düşünmüş beme. Na, sima teşekkür ken sima rê. Sima rê kamê na derdunê ma gos danê, anê horte. Yani söyleyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim. Namê mi Yıldız Canpolat. Maskanê Herdif de ez dernek Kadınlar Konu Başkanıyım. Tabii ki ez ona di serre kewtine derneke. Orada biraz etkinliğê ma estê tabii ki. Tiyatrolarımızı, tiyatro no keme 8 Mart'ta Kadınlar Günü de. Ondan sonra Gaxan de Kalk ve Kalken, Fadike dam kay kerdane. Usar cur tabii ki yeme dewa ho, yeme işte some jaru, some Düzgün Baba, some Sülvis. Ondan sonra zerrê dewa ho de dawul zurna damo pire eğlenmiş beme. Şîrîn o pozeme. Ondan sonra işte akraba pêrine vîneme, sevinmiş beme tabii ki. Ya, çiqaşê ke ma Ostomol der me, hep aqilê ma dewa ma der o. Tabii 94 de ma pêro göç etmiş kerşîme. Hata 20 serr ez dewe de bîne. 94 de şîne, 20 serra dima amune dewa ho, dewa mi pêro tabii yıkık bîye, mi rê zor, mi rê zof şî. Ama şimdi çok şükür ki herkes yine dewa ho bono virast, herkes yeno bono, herkes yeno temiz hava ceno, herkes yeno jarno, herkes yeno dîlega ho tutmuş keno. Yani zof sevinmiş ben çîyonanê rê. Ve etika ra van ke ez wazen ke pêro gencê ma bêrê têlewe, pêro gencê ma jübîn nas bikerê, ne gurbetû bêrê. Yani bêrê dewa ho nas bikerê, bêrê dewa ho ra bifetelîyê. Vanê işte taşa toprağa Ostomol zerrn a ama hiç de öyle nîya, îyê dewa ma daha zerrn a. Ma rê daha rindek a. Söyleyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim. Namê mi Filiz a, soy ismim Tüzü. Ma ra çê Cind vanê. Ez çêna Aleyder, na Aleyder Memê Cind. Kalçê mi xirt bîyo, na dew kalçê mi guret. Pîrê aşîre îşte kalçê mi bîyo. Verende yanî, mi ne kalik dîyo, ne toa dîyo. Milet qesey yeno. He. Ama îşte nîya, ti xêr ama. Ha, ez omnanî yon dewe, zimistanî son Îstanbul. Ha, ez ve na axayê ho ra îşte, veyvê mi îta rê, çêneka mi îta ra, tornê mi îta rê, sima xêr amê. Ha, mi sima çê ho de kerde meyman. Tabî şîme jîyaro, dewa ma, dewa ma rindek a, hênîyo sipê esto, hênîyê mîrî esto. Ondan sonra etkinliğe some Düzgün Bava, some Dewrselas. Na gencê ma yenê sonê Sulvis, sonê Cêle. Ha, nîya ho rê fetelîne, serre de rê etkinlik esto dewa ma de. Nîya cîranû fetelîme, îşte davul zurna cîneme, zof beme mutlu. İşte konuştuğum bu kadar. Teşekkür ederim. Namê to çik o, ti kotî ra wa? Ma ra heqa na Maskanê Herdî de qesey bike, Maskanê Herdî verende na dewe de pî û kalikanê sima ustayîn kerda, hera kemer birne, çengerê banî, ustayînî, marangozênî, koçikî viraştê, kepçeyî viraştê, çap viraştê. Nê kamî ra musê, zaf sanatkar bîyê. Ma ra qesey bike verende, namê to çik o? Sima xêr amê, namê mi Uşen o. Ez çê Silêmele ra wune, lazê Îmê Silêmele wune. Tabî ma zof zorluğîye îta dîye. 1996 de, 94 de dewa ma bîye tole, ora ravê îta qereqol virajîya. Qereqol ra dime domonê ma kuyay, ewk kerd, ma xeylê tabî ezîyet dî. Ora dime dewê ma bî tol, ma şîme metropolû. Uza tabî karê ma çinê bî, gurê ma çinê bî. Ma uza onca heşîrê zof onte. 1998 de dernezê ma kurulmuş bî. Arkadaşunê ho rê zof teşekkür ken, dernek başkanunê ma rê. Ma onca ameyme têhet, ewk kerd, uza ra 22 ten ma ameyme Xorxol. Ameyme ma, tabî dewa ma bîvî tol, muhîrê ma çinê bî, tüzel kişiliği zî dewa ma kerdî vînd. Ma 22 ten ameyme Xorxol, nêverdayme ma bême dewa ho. Çünkü o çax dewa ma vesnayî vî. Yanî ma ra nêva ama dewa ma vesnayî vî. Ma tabî hefte uza Xorxol de çewunê ser de mendîme. Ora dime dernek başkanîyê ma leyê ma de bî, birayê ma leyê ma de bî. Ma şîme qaymeqam ra ma muhîrê ho guret. Serre ra dime tabî sandiqe kurulmuş bîye. İmam Hüseyin Canpolat bî muxtar. Dewa ma şenlenmiş bîye. Ma o zaman ke sima amey îtka çand tenê bî? Sima nöbet kerdêne, se kerdêne? Jü ke şîyêne, di-hîrê tenê ke şî Xorxol, şî Îstanbul, lê no anca di-hîrê tenê amêne, nöbet ra amêne dewe, nîyo ke dewe bekle kerdêne o waxto verên de. Tabî hem bî çor ponc tenî îta mend. Yanî îta dewe de mend, zimistan mend. Jü birayê mi bî, Serefê lazê Îmê Silêmele, jü Alîşan Boral bî, Mahmut Kodaş bî, di-hîrê tenê bî, qusir de şerme ke Nazım Tüzün, zewna Yusuf Afzeren, İmam Baykan, tabî İmam Baykan îta Almanya de nîseno ro, zimistan îta nêmend ama îta di-hîrê arkadaşê ma mendî. Nika ma metropol dîme, metropol derîme. Dernezê ma, ma miletê ho kerd kom, 48 ten ameyme dewe, ma va şîme jarunê ho, dîyarunê ho, miletê ho zîyaret keme, kemîya ma çik a, aye ewk keme, ameyme îta leyê muxtara ho ma toplantî kerd. Eksîzê ma na dewe de estê. Rayê ma rind nîyê. Yanî rayê ama feqet asfalt nîyo, to nîyo, kemer kuç o, uçurum o, silî vorenê, arebe nêvejîno ro ser, sağlık ocağı ya ma çin a, kanalizasyonê ma söz do ma ama hona nîyamê başlamış nêkerdo, nêvirasto. Yanî kemîya ma zof a. Kemîya ma zof a. Ez nika honde qesey kerine, sopena onca qesey kerine. Şayîr ra ti qalê tarîhê na Hêrdî bike, Masko bike, kotî ra amê, na Masko kotî ra amê, tarîhê nîno, zaf verno tabî. Aşîra na Masko, aynı zamanda aşîra Tercan de estê, hetê Yedîsu de, Çerme de estê, Çat de estê, zaf bî, Masko zaf bî. Esas kotî ra bîyê vila, pîrê nîno kamî yê, tarîhê nîno, tarîhê nîno, heqa tarîhê Maskan Hêrdî de ma rê qesey bike. Öncelikle sizleri selamlıyorum. Ben Şahin Göktuman. Derneğimizin kurucu başkanıyım. Aynı zamanda da şu anda da zaten arkadaşlarımla beraberim. Şimdi şöyle başlayalım. Bizim köyümüzün hem coğrafi olarak hem insanın sosyopolitik anlamda yapısı hiçbir zaman mevcut devlet anlayışına uymamıştır. Yani devlet yapısı diyelim. Çünkü bu Osmanlı'dan beri böyleydi. Bizler hem inanç bakımından hem felsefi anlamda düzene pek de paralel bir insan toplumuna sahip değiliz. Nihayetinde coğrafyamızın geri kalmışlığı hep bu inancımız ve düşünsel anlayışımızın zıt olmasından kaynaklıydı. Bizler tabii kimliklerimize hiçbir zaman ters düşmedik, inkar etmedik. Geçmişte de biz Dersim'e gelinceye kadar Mezopotamya bölgesinde de varlığımızı sürdürmüş bir halkın bireyleriyiz, unsurlarıyız. Ama şöyle Maskan toplumu ve aşireti anlamda konuşacak olursak, bizim asıl en büyük dedemiz Kalmem derler. Kalmem aslında Dersim yöresinde yaşamış bir dedemizdir. Onun oğullarından işte Demen, Mustafa ve Mas varmış. Bu Mask dede bizim dedemiz olur. Bizim aşiretimizin en büyük bireyidir. Tabii orada yerleşince tabii belli bir süre sonra bunlar belli bölgelere göç etmişlerdir. Demen aşağı bölgede kalıyor ama bizim dedemiz buralara göç edip yerleşiyor. Ve biz bu coğrafyada gelişiyoruz tabii nüfus anlamında, inanç anlamında da buralarda gelişiyoruz. İlk önce bizim burada yöresel ismi Kızı dediğimiz bir köyümüz var. Mezremiz aslında şu anda, yani çok da şu anda içinde yaşayan kimse yok ama yayılışımız oradan olmuştur. Tabii ki boşaltılmış bir köy. Şimdi oraya da zaten geleceğim. Bizim bu coğrafyada yayılışımız önce oradan olmuş ama burada merkezi Herdif dediğimiz bu köyde aslında Ermeniler yaşıyordu. Ve biz uzun yıllar Ermenilerle komşuluk ilişkilerimiz olmuş ve dostane ilişkilerimiz olmuş. Pek çok sanatsal faaliyetlerimizi ya da yeteneklerimizi onlardan almışızdır. İşte bunun müzik anlamda zurnasıydı, onun yapımıydı, onlardan eğitimini almışız. Taş ustalığını oradan almışızdır. Yani komşuluk ilişkileri ve bu kültürel alışveriş her zaman olumlu anlamda gelişmiştir. Ama tabii ki burada yaşanan o büyük katliam diyeyim ben, öyle tabir ediyorum, ben kendi anlamda öyle kabul ediyorum. Burada o insanlar sürüldükten sonra bu coğrafya tabii ki boş kalmadı. Yani hayat boşluk tanımıyor. Biz Maskanlar da bu Herdif'e yerleşmiş oldu. Yani Maskan Herdif'in aslında anlamı Maskan'da yaşayan, Herdif'te yaşayan Maskanlar demektir. Çünkü Maskanlar aynı zamanda Erzincan'a da göç etmişlerdir. Dersim'in başka bölgelerine de göç etmişlerdir ve onlar da bizim kardeşlerimizdir. Ama biz özelimizde kendi aşiretimizi, şu anda köyümüzü anlatacak olursak, biz düşünsel anlamda da dediğim gibi devlete paralel insanlar değiliz ve öyle bir toplum da değiliz. Biz her zaman ezilmiş ve yenilmiş insanların yanında yer aldığımız için iktidarla mutlaka bir çatışmamız olmuştur. Ve bundan dolayı bu coğrafyaya hiçbir zaman doğru düz bir yatırım ve bir doğru düz bir yol, hizmet gelmemiştir. Neticede de coğrafyamız bir ateş çemberiydi. Biliyorsunuz 80 sonrası ulusal bir mücadele başladı. Burada bir savaş gelişti. Tabii ki bu savaşın geliştiği coğrafyalarda ateş düştüğü yerleri yakıyor. Bizde de 94 yılında burada büyük bir çatışma oldu. Bunun sonrasında muazzam bir halk üzerinde ve köylerimiz üzerinde bir baskı oluştu. İnsanlar işkence gördü. Çeşitli insanlar tabii ki hayatlarını kaybetti. Sakat kalan insanlarımız oldu. Dolayısıyla burada hiçbir insanın yaşama güvencesi kalmadı. Bunun sebebinden dolayı en son 96 olmak üzere köyümüz boşaltıldı. Yani o baskıya dayanılamadı. Biz de her zamanki gibi diğer bölgelerde, coğrafyalarda olduğu gibi göç ettik. Yani büyük şehirlere göç ettik. Nihayetinde orada gittiğimiz, yerleştiğimiz yerlerde de tabii ki sonuçta işçi sınıfının olduğu yoğunluklu yerlere yerleştik. Yani çok da toplumumuz böyle işveren sınıfından pek böyle fazla bir söz sahibi insanlar değiliz. Çalışma sektörü genelde deri işi mi? Ya şöyle, ilk etapta insanlar deride çalıştığı için kendi akrabalarını, dostlarını da deriye aldılar. Ama sonuçta günümüzde çocuklarımız, gençlerimiz okudu. Farklı sektörlerde insanlarımız var. Yani doktorlarımız var, mali müşavirlerimiz var. Yani onu artık genelleyemeyiz. Sadece deri eskiden çok yoğun bir şekilde yaşanıyor. Çünkü eğitimsiz insan kitlesine sahiptik ve o insanlar İstanbul'a gittiklerinde haliyle akrabaların yanında çalışıyordu ve beden gücüyle çalışıyordu. Çünkü biliyorsunuz köylerde her şey o zaman beden gücüyle oluyordu. Yani tarlasıydı, ağacıydı, ne bileyim karıydı, atmasıydı, yol açmasıydı. Bunlar hepsi beden gücüyle olabilecek şeylerdir. Orada da biz gidip tabii ki deriye bulaştık. Orada da hamallık işleri olduğu için nihayetinde bizim toplumda en öncelikle deri olmak üzere ama sonradan gelişti tabii. Farklı sektörlerde, farklı iş alanlarda ve bilimsel konularda bizim gençlerimiz de şu anda faaliyet gösteriyorlar ve eğitimli insanlar kitlesine sahibiz. Nihayetinde Dersim'de bir gelenekten geldiğimiz için okuma oranımız yüksektir. Ve gelenek olarak da biz inanç anlamda Alevi felsefesine sahip olduğumuz için yani bizde can vardı, kadın erkek eşitliği vardı. Dolayısıyla hayatın her alanında kadınlarımızla yan yanayız, omuz omuzayız. Bizim bu özelliğimizden dolayı, dediğim gibi muhalif özelliğimizden dolayı köyümüzün de işte bu bölgede yaşanan savaştan dolayı yakılmış olmasından kaynaklı köyümüz yaklaşık o zaman hesap ettiğimizde 105 tane hanesi birebir yakılmıştı. Bazıları tabii ki kendiliğinden kar şartlarında, doğa şartlarında yıkılmıştı ama genel anlamda köyümüz yakıldı diyebiliriz. Bununla ilgili örgütlenebildik. Yani sonuçta büyük şehirde insanlarımızı bir araya getirdik. Kurumsal olarak dernek anlayışı üzerinden bir araya geldik. Büyük bir mücadele verdik. Yani toplumsal büyük bir mücadele verdik. Ondan sonra da bu aşamalara geldik. Maskan'ın başka öbür köyler hangileri ve yerleşime kapalı olan şey? Ya şöyle diyelim, biz aslında Maskana dahil ettiğim, düşündüğümüz Çığır, Behter, Kızcı dediğimiz mezreleri, Dikili Taş, ondan sonra Alpekmez, Kırkağaç ve bizim şu Mırş mezrası dediğimiz bölgelerimiz aslında bizim bu merkez köye bağlıdır. Biz onları hepsini Maskanlı biliyoruz. Yani şu anda bizim Bingöl sınırında bizim köyümüze bağlı ve Maskanlı olanlar boş değil. Yani belli bir grup geldi, yerleşti, insanlar yerlerinde ama diğer mezrelerimiz, karşıda dediğimiz Dersim bölgesindeki köylerimiz boş. İşte onlar Çığır dediğimiz, Behter dediğimiz, Kızcı dediğimiz asıl eski yerleşim bölgelerimiz. Ya o bölgede öyle, Tunceli bölgesinde öyle. Orada da aslında büyük bir çaba var geri dönüş için ama maalesef sonuç alınamadı tam anlamıyla. Bu yönüyle de şu anda oralar boş. Ama bir gayret var geri dönüş için. Biz bu konuda tabii daha önce bir mücadeleye başladığımız için, 98'den beri bu mücadeleye başladığımız için hala da büyük bir eksiklerimiz var. Yani muhtarlarımızın da hep burada görev yapan bütün insanların büyük gayretine rağmen yani hala biz toprak yola sahip bir köyün insanlarıyız. Yani Yayladere'den bu tarafa geldiğinizde yani hangi köyün bizim buraya geldiğini çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Çünkü stabilize olmayan toprak bir yolda geliyoruz. Ve bu yani gerçekten burada emek harcayan, görev yapan her türlü insanımız ve muhtarlarımız dahil emek harcayan herkesin çabasına rağmen böyle. Yani üstün bir çaba sarf ediyoruz. Gerçekten de hala istediğimiz koşullara gelmiş değiliz. Ve burada istediğimiz koşullar olmadığı için çocuklarımız da burada okumuyor, okulumuz yok, işte sağlık ocaklarımız yok. Yerleşik hayata doğru düz geçemiyoruz. Dolayısıyla buraya gelen insanlarımız ya emekli oluyor, onlar kalabiliyor ya da işte üç beş hayvanla işte burada geçimini sağlamaya çalışan insanlar oluyor. Ama genelde de yazlıkçı bir moda geçtik. Yani yazın geliyoruz, kışın gidiyoruz. Yani bu yerleşik bir anlamda olduğumuzu göstermez. Umut ediyorum ki insanlar burada üretime başlarlar, burada yerleşik hayata geçerler ve köyümüz gerçekten güzel bir coğrafya ama meşakkatli bir coğrafya. Umarım burada tamamen bir yerleşik hayatı sürdürebiliriz. Merhaba, ben Birol Algün. Öncelikle hoş geldiniz. Ben 1982 doğumluyum. Yani yaklaşık olarak 6 yaşında burada göç ettik. 1988'de. Şu an olarak 36 yaşındayım. Hayatımda ilk defa buraya geliyorum. Bu da bu dernek sayesinde. Şimdi buraya geldiğimizde İstanbul'da niyet etmiştik. İşte burada kurbanlarımızı ders odasında kestik. Oradan Düzgün Baba'ya geçtik. Oradan Sülbüs'e geçtik. Gezdik, dolaştık. Ve oldukça yani buradaki coğrafyanın ne kadar güzel olduğunu, ne kadar yani alışılabildiğine güzel olduğunu gördük. Buraya geldiğimiz için oldukça mutluyuz ve temennim odur ki insanlarımızın buraya gelip birlikte bir şey olarak, toplum olarak daha güçlü bir şekilde burada bulunmaktır. İnşallah olur diyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi günler. Bira, na Herdif de en usta orun kam bîyo, verende? Nika ustayê ma hîrê çor ten bî. Tayîne koçîs virastene, tayîne çêver virastene, tayîne cazim virastene. Nika dês viraştene. Tayîne dês virastene, bon virastene, kemer virastene. Ondan sonra nîne tek tek ez sima ra vajîne istersen. Nika Ap Alê Kilamî hem sunet, domon sunet kerdêne, sunetçîyê na dewe bî, hem koçîç virastêne, kundej virastêne, amca Alê Viskay, namo giran soro ma ser o, ey koçîç virastêne, ewç virastêne. Amca Alî Usta, namo giran soro ma ser o, Elî Eyvê Qatir, o ustayê îtay bî, marangozê îtay bî daha doğrusu. Hem dêş virastêne, hem çêver virastêne, yanî marangozo de xirt bî. Îme dowulcî bî ma de, Îmam Boral, ey çî hem vîlike cintêne, hem unca ustao de hewl bî. Zovîna îta cenû cazim virastêne, heyvey virastêne, huy virastêne mesela, tayîne huy virastêne, kewra Hesê Momidî en pîlê ma tabî o bî, yanî hunda aqilê mi erkeno. Dey ra dime unca amca Elî huy virastêne, Sovrîye Silemele huy virastêne, îne nîrey hengaj virastêne, yanî ustayê ma hewl bî. Pîlê aşîre verende kam bî? Rispî aşîre. Pîlê aşîre Silêman Axa o. Silêman Axa. Silêman Axa. Silêman Axa o. Çê kam ma çê? Çê ewç ra o, se vajî, çê Rispî ra o. Ya. Ora dime, tabî Heme Kaliç bî, Dursê Jêne bî, name giran soro ma ser o. Ê pîlê, Usivê Seyîdî bî, çê Qutî bî, Qut bî, muxtarê îtay yo enkan Qut o. Ondan sonra Usê Polî bî muxtarê îtay. Ora dime Yıldırımê Kalikavaş bî muxtarê îtay. Ora dime Îme Seyîde Barî bî muxtarê îtay. Ora dime Alîsan Boral bî muxtarê îtay. Nika muxtara ma Xatîce Xanim a. Ma memnun me ke ma ra jû cenike muxtarên kena. Tayê ma belka ho vîra kerde. Alî Boral bî, rame şoro rostu dewe ke bîye tol o çax, zomono de qisaç, Mümin Kodaç, Mahmut Kodaç bî muxtarê ma. Yanî ewçên ama nîya bîye. Wes war be. Bon, cenî ra kamcî xorte bîye? Cenîke bî newes kam veng, sağlık ocağı çine bîye, eve çine bîye. Verende venga kamcî cenîke dêne? Venda cinîya Dursê Jêne dêne, venda Hena Pasayî dêne, venda Xase dêne. Başka? Venda, ha, venda cinîya Kezî Tikmî çîne, îne naçe cênû guretêne, najîra. Cenîyê ma verende zof xirt bî yanî. Têde her çî destê vera amêne. Her çî yanî, sadece ebeyn dêne, cenî doğurtmuş kerdêne, her naç guretêne. Cenîyê ma verên zof xirt bî. Na doman ke to şinê Xoşirge, çira şinê Xoşirge? E, îşte kulî guretêne. Nê ke doman moman, cilt hastalığı, cilt, nêweşîya cilt hastalığı vejî. Berdêne kotî Xoşirge, çutur bî? Ora se. He, berdêne Oltunu ewke bîye. Xoşirge, zû çi na dara paçkene bîye. Berdêne hurdemîne o uza kerdêne piro. Paçiç nîya uza ra girêdêne, doman bîyêne wes. O ra îka sutêne, he, bîyêne weş. Çîna pers kerî, verende tabî na bezê doman çine bî, binê doman kerdêne. Şîyêne kotî ra wele ardêne, wele se kerdêne, kerdêne binê doman na. Ma pore dewrse de doman pîştêne, qese bike. Şîyêne derê arew ra ardêne wele, vîlit vîtêne ro, ardêne rindek qizartmîs kerdêne. Serê soj de, he. Rindek kerdêne sûr, di qatî ci bêjê ew kerdêne, a wele kerdêne ci, doman nêne ro ser. Dewrse pîştêne dangra. Dangra pîstêne, vasij kerdêne bine, êndî her kes şîyêne karê o îsê o, amêne ke doman her çî o temîz o, a wele ra pîslîcîya dîne vetêne estêne. Yanî verende daha rindek bî yanî. 40 doman çitur vetêne? 40 domanu îşte 40 koçike o kerdêne ci. Na nîstano şêmen ya zernê. Nîya 40, a ewk de pirozine ardêne. 40 teney hêvî mordêne, kerdêne pirozine. He, a oç nîya yüzük de kerdêne ci, şîyêne cêr. A 40 vejîyêne. Mom ci rê dökmüş kerdêne, a momî ci berdêne. Cao çimen ya cao dökmüş kerdêne. Yanî dan derdêne we ke vatêne domanî gostin bên. Ha, îyê cênînê ma verên hên kerdêne, ma jî nika dîne ra misayîme. Mi jî tornê o hên kerd. Wes war be. Biraz onu eşyanı pe, muxtarê Hatice, wa ma. Dersim ra Kuresi da, ne, pore maskale, maskale, pore maskale, zora kes yabancı değiştiriyor. Valla veyv kitabı verende amaydık. Na dewe zewziya, vasarê maskale na kena muxtar. Yanî na zaf çîyo rind o yanî. Mesela ma vame cenî aney bêrê cemevî de poste ronsê, derneğe de başkan bê. Destê cenî ke kut, gina kot uzka beno rind, ma hên vame. Beno şen, cenî camêrd ayrım, yanî îtîqatê ma de çin o, felsefê ma de çin o. Ma vame cenî bêrê ca yanî tamam. Camêrd ke çi kar kenê, çi îş kenê, hegemonya camêrdo biqedîyo. Ayek vazme yanî tamam. Ayek vazme. Ma ra qesey bike heqa Herdîf de tenê. Teşekkürler. Ben Türkiye Cumhuriyeti kurulalı kurulmayalı ilk bayan muhtarım buraya. Bu köyden ilk bayan muhtar seçilen benim. Köylerime teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Köyler bana karşı saygılı ve ben de köylerime hizmet etmek zorundayım. Köyümüz dört tarafı surlarla çevrili. Bura öncelikle ekinler, yani tarla, bahçe, bağ bahçe yapılıyordu. Hayvancılık var burada. Şimdi köyler boşaldı. Ben köylerinde tek ricam, köyümüze ikamet etmeleri lazım. Köyümüzde ikamet azdır. 179 hanemiz var ama içi boş. Öncelikle bunu rica ediyorum. Köylerimizde ikamet etsinler, köylerimiz gelişsin. Şenlikler var, derneklerimiz var burada. Hep birlikte çalışıyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ki devlet de bize gayret etsin. Ama köyümüz boş olunca devlet de bize yardım etmez. Nüfus olmayınca. Bütün bizi seyredenlere teşekkür ediyorum. Gelmiş geçmiş muhtarlarımıza da, burada hakkı rahmetine kavuşan Alişan Ülgün saygıyla anıyorum. Allah rahmet eylesin. Gani gani Allah rahmet eylesin. Muhtar, bu Bingöl'de başka bayan muhtar var mı? Var. Kaç? Bahçelievler. İki kişisiniz. Muhtarı bir tane. Bingöl'ün bütün köyleri dahil iki tane bayan muhtarı var. Ben, evet, köy muhtarıyım, evet, o mahalle muhtarı. Ha, mahalle muhtarı. Yayladere mahalle muhtarı yoksa Bingöl? Yayla, Bingöl, Bahçelievler bir bayan. Bingöl Bahçelievler muhtarı, o da bir bayan. Mahalle muhtarı, he, ve köy muhtarı. He, sen de Çalıkaya köyü muhtarısın. Evet. Muhtar, köyünden buraya gelsin, tarım yapsınlar, kimi arıcılık yapsın, kimi hayvancılıkla uğraşsın, eskisi gibi tarla eksinler, bağ bostan eksinler. Bilirsin, bu konuda sizin fikriniz? Benim fikrim işte köylerimizde tabii ki arıcılık yapabilir. İnsanlarımız gelsin, piknik alanları olsun. Ben istiyorum. Şimdi biz her zaman buradan Dereova'ya gidiyoruz. Niye Dereova'ya gidelim ki? Burada da yanlarımızda sular akıyor. Biz eğer birlik olursa devletten güç alırız. Bunu yapabiliriz. Devlet yardım ediyor yani. Nasıl bütçe veriyor? Eğer biz yaparsak burada bir şelaleler olabilir. Gençlerimiz içinde çalışabilir. Dört genç de bizde çalışırsa bu da bizi mutlu eder. Ama gençlerimiz gelmese bu olmaz. Yani köy gençle güzel olur. Yaşlılar da var. Yaşlarımız da burada ikamet etsin. Ben bunu diyorum. Yani gençlere sesleniyorum. Biz bunu yapma imkanımız da var. Başkan. Vallahi son 2 yıl önce çatışmazlık ortamı vardı. Bayağı köylere gelenler vardı. Hiç kimsenin burnu kanamıyordu. Yaklaşık olarak 7 Haziran seçiminden sonra gerçekten burada çatışmalı bir süreç yine bu coğrafyada başladı. Biz akan kanın durmasını istiyoruz. Kimsenin anasını ölmesi, kimsenin anasını ağlamamasını istemiyoruz. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Aleviler kendi haklarla, taleplerle var olmalıdır. Cemevlerine yasal statü verilmeli. Ana dilde eğitim bizim ana sütümüz, annemizin sütü gibi aktır. Biz kimliğimizle, inancımızla var olmalıyız ve yine barış olsun diyoruz. Barış olursa ben inanıyorum ki bu köylere çok kişi gelir diye düşünüyorum. Şimdi zaten Türkiye'dekiler şey derneklerimize üye. Almanya'da çağrımız, Hardifler var. Onlar da elinde, kimin elinde ne gelirse bize yardımcı olsunlar. Derneklerimize yardımcı olsunlar. Biz el ele verirsek her şeyin üstesinde geliriz. Tek beklentimiz bu. Köylerine de gelsinler. Bizler de seviniriz. İnsanlar da sevinir. Köyümüz güzeldir. Hayvan besliyorlar bu sene. Yani baya bu sene insanlarımız kalıyor köylerimizde. Yani beni mutlu ediyor. Ben de onlarla birlikte mutlu olurum. Eğer kalırsa gençlerimiz burada, etrafımızda köylerimiz var. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ediyorum. Tekrar siz hoş geldiniz. Zîyara sima Sulbî ser nîyo ke? Evet, ma zîyareta ma Sulbî ser o. Ma oradan şîme Dewr Salas, uza ra şîme Düzgün Baba. Evet. Ma ame îta qurbana ho kerd. Ya. Yani tenê qusurê mi de zof nêzon. Evet. Ama bunda gene ma îta qurbana ho kerd. Hak, Allah yoluna gitsin artık. Öyle diyeyim. O serdin ha. Ti newe yena dewe? Evet, ez hona newe amune. O zaf serdin. O zaf serdin, zaf rindek a vallahi. Mi to, ma ke Çi çem o kerdo, orası ma çem. Ne, hona nêşîme ama some. İnşallah some, hona nêşîme, to, yani to fırsatı ma nêbî, hona nêbeno. Ma some çem, some der ardo keme ore, hele bakalım inşallah hem beno. Nê ki name ser na bêrê. Ma bêrê, bêrê, ma îta zof rindek o valla. Ma hona newe ama yaklaşık 36 yaşındayım, 35 yaşındayım. Hona newe yon. Ben buradan 5 yaşında gittim. Tabii onun için burayı ilk defa görüyorum. Ha, bu kadar güzel olduğunu insan aklın ucundan geçirmiyor. Munzur Gözelerini görürken ne aklına geldi? Gittin mi Munzur? Munzur Gözellerine gittim. Çok güzel. Ne hissettin o anda? Ya inanılmaz bir şey orası. Yani dünyada böyle bir yer daha yoktur sanmıyorum. Resmen dere çıkıyor. Yani buz gibi suları. Buz gibi akıyor. Aynen, insan ayaklarını sokamıyor. O kadar güzel bir doğa var ki kesinlikle korunması gereken, kesinlikle sahip çıkılması gereken yerler. Buradan tüm Dersim halkına sesleniyorum. Oraya kesinlikle baraj veya herhangi bir şey yaptırılmamalı. Böyle bir doğa dünyanın hiçbir yerinde yok. Olsa dahi koruma altına alınırdı. Fakat ne yazık ki bizim ülkemizde bu tip şeyler sırf emek, yani sırf para karşılığı, rant uğruna maalesef böyle şeyden çıkarmak için peşkeş çekiliyor sağa sola. Yani tüm halka sesleniyorum. Kesinlikle bırakılmaması gereken yerler. Süt gibi sular, buz gibi, insan ayağının 30 saniyeden fazla dayanmadığı sularda yaşıyoruz. Muhteşem dağlarla, Munzur dağlarıyla çevrili. Tabii kesinlikle. Yani Sülbüs, şu Sülbüs'ün güzelliği muhteşem yani. Kesinlikle çıkın. Bütün Bingöl, Yayladere, Maskan, Herdif ayaklarınızın altında. Kesinlikle gençlerimize tavsiyem buranın kesinlikle bırakılmaması, her sene gelinmesi, her sene değilse bile mutlaka buraya yerleşik hayata geçilmeli ve bütün buna öncü olan tüm halkımıza çok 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 teşekkür ediyorum. Ya, naye verno vatene zengenê pî û kalikê to na hard de çikîyo. Doğru ya, zengenê pî û kalikê ma na hard de çikîyo. Ma na hardo hik ca nêverdame, zano hik ca nêverdame, îtîqato hik ca nêverdame. Çünke pî û kalikê ma îtka merdê, na welat de merdê, cayê ma o ame. Evet, evet. Lê ma de bira Usif esto. Bira Usif, ti ma çi qesey kena ti? Domanê to, xortêna to na Herdif de vêrde ra. Evet. Qesey bike tena heqa Herdif de. Bizim gençliğimiz buradan geçti. Ben Yusuf Tuzun. Babam ismi Zeki. Namê kalî çik o? Hasan. Çê kam vanê? Çê Cindî. Çê Cindî nîyo ke? Hı hı, Çê Cindî vanê. Pîrê sima? Pîrê ma Memê Apolî bî. Yo, yo, çê, ya, çê Cin na van. Çê Cin na van, en pîlo kam bî verende ya? Pîlo, benim bildiğim şey var işte. Deden, deden. Dedelerim var. Başka kimse yok yani. Ha, ha, dedelerim vardı. Ya, qesey bike. Biz gençliğimizde burada yaşadık. Çobanlık yaptık. Ot biçtik. Tırpan biçtik. Bilmem tarla ektik. Yaprak kestik. Yani gençliğimiz 18 yaşına kadar buradan geçti. Zimistan sima Sülbüs de şey, ot getiriyor mu? Şîyêne Sülbüs ma tawij ardêne, kongor çintêne ma, tabii. Verê Sülbüs ardêne. Ma peki ondan sonra 70'te ben asker oldum. 42 serr nîyamune. 42 serr ra dima amune îta. Hîrê serre devamlı yon îta. Ya. Nika bahçe mahçe ekmiş kon. Ağaçları ekiyorum. Onları suluyorum. Onlarla uğraşıyorum. Başka, sonbaharen 4-5 ay kalıyorum. Sonbaharen gidiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrar diyorum. Sağ olasın. Ma hanım şey, bira Usif îtka ma rê bîme meyman. Sağ ol. Allah razı olsun. Başım gözünüzde de yeriniz var. Sağ olun, var olun. Qomê ma, miletê ma tabii. Tabii ki, muhakkak. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ya wayir, ya nefesê kalmenê sirrî, lê ma de Cuma bira esto. Ti na amnanê kî zimistanê kî na dewe de manena, tabî cenek manenê. Ma rê qesey bike heqa dewe de. Çi kar kena, se kena, çand çey manenê dewe de? Ben Cuma Avseren. Zana ma vaze bo. Ben Cuma Avseren. Ya. Tornê Borî vanê mi ra. Ya. Çalê Borî ra. Çê Borî vanê. Ya. Ez 74 de şune İstanbul, 1974. Ya. Şune uza, şune mekteb, ortaokul, lise, üniversite mi qena. Kamcî üniversite qena? Yıldız Üniversitesi Jeodezi Fotogrametri Mühendisliği. Ya. Harita Kadastro Mühendisiyim. Ya. Uza zewejîne. İşte 98 de ma ameyme dewe. Dewe meraq kerd. Ya. Ameyme dewe, ameyme ke pêro bon mon rijîyê, ju bon çin o. Riznê, vêsnê. Vêsnê, riznê. A manzara ke mi dîye, tabî bervîsê îson yeno. Ya. Ora dime ez şune kut dernek. Mi va ke yo, madem ki ne arkadaşê ma ame têloye, na komela ma ama têloye. Seweta dewe ra miletî. Seweta dewe, seweta miletî ra, seweta qomê ma ra mi va ez şêrî nîne de pîya dewam kerî. Ez şune, Heqa tu ya ama tu ando wendo. Mecbur gereke înne wayir vejî ya. Uza ra dönemo bîn ez bîne başkan, dernek başkanı. Uza ma ameyme dewe, muxtarên çin a, raye çin a, çey çin ê, elektrik çin o, uwe çin a. Dormê na dewî pêro tol î. He, pêro tol î, pêro dewî tol î. Uza ra ma hevalû ra pîya ma sana têdest, muxtarên gurete, raye arde, elektrik ard, uwe arde, milet yavaş yavaş ame, temelê bon estî, dîrê bon virajîyay. A serê çor ponc tene ve, serra bîne dîrê tene, serra bîne dîrê tene, nika kî zof şukir, serra jêde çeyê ma esto. Ma ke ameyme îta, Zerku tol bî, Gumege tol bî, Qêre tol bîye, Asuru tol bî, Tarîye tol bîye. Boverê ma ra Altunu tol bî. Hona kî tol Altunu. Hona Altunu, hona tol o. Jû muxtar o amo îna mi ke, mêsî ardê. Jû muxtar uza, Hîmet ame, Hîmet dede, uza mêsî ardê, mêsû ne o. Ser ro yeno, teyna yeno, sarê. Tek tenya yeno, uza tenya ro. Ma ra dime Asuru amey bon viraşt. Gumesku amey bon viraşt Gumege de. Civrak, ya. Civrak ma ra ravê, ma ra ravê tede bî. Ê tol nêbî. Nika çî Qêre de par Muxtar Îmam Cafer. Par pêrar, par pêrar yine amey, jû Muxtar Îmam Cafer. O kî baba wa. O kî baba ya, lazê Kazim Dedî yo. Baba, îçî ra topraxa ho ra zaf has kenê. Ya ma baba jû nas keme, gonîya ma jû. Topraxa ho ra zaf has kenê ma. Gonîya ma jû de girîna. Uzay o rê ca virast, îşte tenê tuşmuş guret kerdêne wayîye. Parî çî jû mordemê dîne ame, jû bon virast. Nika uza jû çê esto. Jû çî yê muxtar esto, Îmam Cafer. Ya. Gumege hona çê estê, Gumege? Gumege de ses çê estê. Yê bîne hona kes nîyamo. Yanî ses çê ama mordemê dîne pêro omnan yenê, yenê sonê, yenê sonê. Ya. Yanî pêro yenê, zîyaret kenê. Nika dewa ma vesîle bîye dewunê bîn rê. Ya. Ma ke mîyamêne, ê kî nîyamêne. Ê kî nîyamêne, dewe bîn kî nîyamêne. Tabî îta dewa ma qerebelix a, zor o. Yanî durum zor o, ray zor ê, ulaşım zor o. Unca çî sağ olsun İstanbul'da dernek ra, dernek her serre yeno zîyaret keno ma. Muxtar îta çi kar ke esto, canı gönülden kena. Nika esmer îşte çi unca festîval îptal kerd valîlik. Festîvalê Xolxolî. He, festîvalê Sulvişî, Xolxolî îptal kerd. Unca dernedê ma unca ame. Ya. Unca ame îta îşte şî jaru, milet zîyaret kerdo. Ondan sonra herkes têdest ra memnun o, razî yo. Ti çi kar kena dewe de, çi mal esto? Ez hotta 2007'de. 2007'de amune dewe, îta gaw ken wayîye, mal ken wayîye. Mêsî estê? Ez bi birayê mi ra mêsê ma estê. Mêsî estê, mêsê hemcên. Hengê mêtke rind ama nika. Mêsê hemcênî yê ma îta yê pêro çîçek o. Ya. Çîçek o, doğal, organîk. Şeker çin o, toz çin o, hava kirliliği çin o, tertemiz. Ziyade ilaç da yok. Zê ilaç yo. Ya. Zimistan çîta tabî dewe de zof çey nêmanenê, ponc ses çey manenê. Ê çîyê ke mal gayo esto yê. Kokim rusnenê Îstanbul zimistan ya kî? Yew kokim pêro sonê, kokim îta se bikerê, pêro nêweşî. Şîyê Îstanbul şeker esto, tansiyon esto, kolesterol esto, her çî dîne, her çî dîne de esto. Yê ma to çin o, çok şükür. Zimistan ho vo nişt ro, yew tenîya ro. Yew naden ke cênike Îstanbul der a. Maa mi Îstanbul der a. Xalê mi Îstanbul der o. Xalike Îstanbul. Pêro cîranê mi, mordemê mi, xalê mi, akrabê mi pêro Îstanbul de, ez îta tenîya ro. Yew mi verê coy şîye, jû ke şîyêne Îstanbul, maa mi dima bervêne. Wî lazê mi şîyo qurbete. Vatêne qurbet a. Yew nika uza bîyo dewe, îta bîyo qurbete. Değiş bîyo, değiş bîyo. Doğup büyüdüğüm yaylalar. yaylalarına çıktım. Doğup büyüdüğüm yaylalarına çıktım. Sülbüs dağına çıkıp seyrettim. Herdif gurbet oldu bana. Sılam gurbet oldu bana. Köyüm gurbet oldu bana. Herdif gurbet oldu bana. Herdifte gurbette yaşar oldum. Bahar olur, yaz olur, güz olur, kış olur. Bahar olur, yaz olur, güz olur, kış olur. Sülbüs dağı geçit vermez. Umutlarım bahara kalır. Umutlarım bahara kalır. Köyüm gurbet oldu bana. Herdif gurbet oldu bana. Herdifte gurbette yaşar oldum. Doğruyo, doğru nîyo bira? Doğruyo. Peki, onun için sağ ol. Zimistan elektrik kesilmiş beno, kes çin o, ma va some vejîme diregu ser, telu gire dame, diregu dikmiş keme, elektrik bêro. Jü newesê ma ke bî, yanî yapacak bir şey yok. Ningu ra rozê some Xolxol, jü roze de besene nêrasneme şîme bême. Demek ki yanî 14 kilometre. 16 kilometre, ama nêrasneme şîme bême. Uza telefon keme, îla zanê, rae ra ma çi nata some, orte de rastê jûn beme, îla uza cem peyser yeme. 21. asır de. He, 21. asırda, evet. Jüyê zana ma vaze. Sen derjê sodir nêbeno, sewe zimistan derjê sodir nêbeno. Na dîna gewre de bê to wes se bikerî. Pep nêwaneno, gisa sira nêbeno. Na dîna gewre de bê to wes se bikerî. Sarê xo bijêrî, sulvî ser de şêrî. Na dîna gewre de bê to wes se bikerî. Roze gureto, roze Xizirî. Mi son werdo to beno keno veyva Xerdîfî. Roze gureto, roze Xizirî. Mi son werdo to beno keno veyva Xerdîfî. Sarê xo bijêrî, çele ser de şêrî. Na dîna gewre de bê to wes se bikerî. Ma serê xo bijêrî, kamecî koy ser de şêrî. Na dîna gewre de bê to wes se bikerî. Ma rê bîya tomete, qalê derdo kenê. Dinya bîya jûre şîya, wes se bikerî. Pep nêwaneno, gisa sira nêbeno. Na dîna gewre de bê to wes se bikerî. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.